Alors, yid-neɣ daɣen yiwen unaẓur d-yusan g At Ɛemran, akka? Cabat Leɛmer, Buberdes, voilà. Wagi d Saɛid Kessas, Saɛid Kessas i yettwassnen aṭas. Azul fell-ak a Saɛid. Azul fell-ak. Amikru. Azul fell-ak a Kamal. Ad iniɣ i BRTV, d keččini en personne, tanemmirt s leɛraḍa-agi. U tanemmirt aṭas, aṭas s leqdic-agi, azal i tefkam i l'événement-agi n yennayer, d ayen igerrzen s waṭas, s waṭas, u d ayen i nettraǧu sɣur-wen. Ala, ukli wagi, d asulen n zzman, c'est un devoir, ayen ilaq, ilaq, ayen ilaq ad yettwaxdem, ad yettwaxdem. Alors, justement, ad farṣeɣ deg wawal yid-k, Mass Saɛid Kessas, di lǧiha-nwen, axaṭer, est-ce que mgaradent leɛwayed, axaṭer ẓriɣ belli kečč tleḥḥuḍ aṭas ɣef tudrin n Leqbayel, di leɛwayed-nwen di yennayer akka i txeddmem dinna Caɛbat Leɛmer, ma d agla kif kif neɣ yemgarad ɣef temnaḍin nniḍen? Ah, kif kif, nella déjà uqbel, nella agla wilaya n Tizi Uzzu, seg le nouveau découpage-nni kan, Bumerdas, mi leɛwayed-nneɣ, leɛwayed-nneɣ. Acu txeddmem di yennayer kunwi? Nekni, enfin, nxeddem akka imensi-nni, sebɛa isufar-nni, akka ya, u nxeddem imensi s uyaziḍ, u llan kra n twaculin ttqelliben ad afen ayaziḍ-nni, la ferme, akken berra, mačči iẓḍiyen n trisiti, mačči iẓḍiyen n trisiti. Ala. Igerrez. Kul ad uɣaleɣ ɣer ccna, muqleɣ d akken txedmeḍ aḍebsi-inek, wagi dɣa, mi tsemmaḍ Ilelli, Libérateur. Niqal zik tcennuḍ aṭas lfolklor, tura tdewreḍ s le rock. Comme akken ad nuɣal justement f uẓawan-agi i xeddmeɣ, nekkini, mi xedmeɣ le rock-agi, aẓawan atrar-agi, c'est pas par hasard. Déjà, deg iseggasen-nni n 80, yella yekcem uqerruy-inu aẓawan atrar-agi, bɣiɣ ad t-xedmeɣ, ulac les moyens akka-ya, donc teqqim akken deg wallaɣ-iw, parce que j'ai eu l'occasion, iruḥ-d dans le groupe Téléphone, Jean-Louis Saubert, truḥ-d Dalida, ɣer Alger, j'ai assisté les galas xedmen. Jean-Louis Saubert et le groupe Téléphone, hedreɣ yid-s, il m'a même invité, les années 84-nni, u yefka-d akk les coordonnées-nnes, yenna-k ma tebɣiḍ ad d-tɛeddiḍ ɣur-i ɣer Fransa, akka. Imiren lliɣ ḥemmleɣ kan la musique. Mais il m'a impressionné, le rock-nni i ixeddem, vraiment, c'était formidable, j'étais impressionné. Iɛjeb-iyi mliḥ. Alors, teqqim-iyi deg wallaɣ-iw am akken c'est une idée fixe, ulac les moyens lweqt-nni. Ruḥ, xedmeɣ en 92, xedmeɣ l'album Folklore. Xedmeɣ en 2000 un autre album. Leḥqeɣ-d en 2000, mbeɛd, parce que nekk bdiɣ kecmeɣ deg tizlit tamḥaddit, mbeɛd anda lliɣ xedmeɣ, bdiɣ sɛiɣ kra n wuguren akken f tizlit-agi tamḥaddit, ḥebseɣ, j'ai temporisé, zemreɣ ad k-iniɣ seg 2000 arma d 2013. 2013, mbeɛd j'ai repris, parce que ffɣeɣ-d la retraite, ufiɣ iman-iw, ufiɣ, dinna xedmeɣ l'album, juste ffɣeɣ-d, xedmeɣ un autre album, xedmeɣ tlata les chansons folklore, tlata d rock. Umbeɛd, llan wid i d-yennan, widak yettabaɛen lmusiqa, akken akka, nnan-d lukan xas i txedmeḍ folklore akk, neɣ d rock. Comme nekkini taggara-ayi kecmeɣ mliḥ deg tizlit tamḥaddit, deg umennuɣ amḥaddi, deg umennuɣ, et cetera. Maleɣ aṭas ɣer tizlit tamḥaddit. Mbeɛd ufiɣ tizlit tamḥaddit tleḥḥu aṭas s uẓawan atrar, c'est-à-dire avec la chanson moderne. U nekk la chanson moderne ḥemmleɣ aṭas, c'est le rock-ayi. D ayen i yeǧǧan xedmeɣ-d l'album-ayi n 2017, xedmeɣ sebɛa n tuɣac akk c'est du rock. Yella yiwet funky, tayeḍ rock, tayeḍ un peu pop, deg akka. C'est-à-dire, txedmeḍ akken tebɣiḍ, akken tḥemmleḍ zik. Akken bɣiɣ, u mazal tura, déjà xedmeɣ-t 2017, déjà akka tura, enfin, ma ssiwḍeɣ 2019 ayi ad tt-heggiɣ, akken ad ruḥeɣ ad xedmeɣ wayeḍ, ad xedmeɣ le rock. Peut-être, yezmer lḥal ad xedmeɣ une reprise, les chansons-inu n 92, lweqt-nni asmi i tent-skelseɣ, ur d-ffiɣent ara, Ad sent-tɛawdeḍ s ttawil atrar, ur gerrzent ara, voilà. Ad sent-ɛawdeɣ, parce que llant tizlit xedmeɣ-tt folklore, ur tt-skelseɣ ara akken ilaq, ɛiwdeɣ-as s la musique rock, ɛiwdeɣ-as, umbeɛd. Tanemmirt. Alors, ad uɣaleɣ ɣer Saɛid Kessas. Saɛid Kessas, xas ulamma tenniḍ-d akken nezga-d newwi-d awal ɣef les styles, le folk, le rock, le folklore, et cetera. Alors, kima nettmeslay ɣef les styles d tamsalt nniḍen. Tenniḍ-d akken d tikkelt-a tdewwer-s aṭas ɣer tezlit tamḥaddit, ass-agi tazlit tamḥaddit. Tenniḍ-d belli ilaq tazlit tamḥaddit tewwiḍ-as-d aẓawan le rock. Akka? Est-ce que tzemreḍ ad ɣ-d-tecnuḍ akkagi s tgiṭart kan, xas ulamma ma d-nemmeslay ɣef le rock, laqen aṭas n ttawilat, mais tzemreḍ akka s tgiṭart, ɣef irebbi-k? Ad wen-id-awiɣ yiwet n tezlit, déjà, aql tizlit-nni ilaq ad d-ɛniɣ dayi, comme ur d-yeddi ara le guitariste-nni-inu, donc ad tt-id-qeṣreɣ kan akka. S tgiṭart. S tgiṭart kan. D'accord. Yekker ccwal di tudrin. Yekker ccwal di tudrin, la qqaren-iyi, la qqaren yerwel uselway, wehmeɣ mi sliɣ teɣratin, qqaren-as merra ur d-yuɣal. Yekker lecwal di tudrin, slan yerwel uselway. Wehmeɣ mi sliɣ tiɣratin, qqaren-as merra ur d-yuɣal. Yekker ccwal di tudrin, slan yerwel uselway. Wehmeɣ mi sliɣ tiɣratin, qqaren-as merra ur d-yuɣal. Tuɣaḍ si mesdurar, d-yusan ad yerr ttaṛ, yeṭṭa abernus deg zeggar. Tuɣaḍ si mesdurar, d-yusan ad yerr ttaṛ, yeṭṭa abernus deg zeggar. Aql-aɣ deg durar nettmenḍar. Aql-aɣ deg durar nettmenḍar. Merci. Anya, tenniḍ belli tesɛiḍ juste yiwet n tezlit ad tt-tɣenniḍ, umbeɛd tesɛiḍ aḍebsi neɣ ala? Ala. Donc, mazal, dagi kan. Mačči tura ad t-xedmeɣ. S leɛqel, s leɛqel kan. S leɛqel, s leɛqel kan. Ah, rebḥa tafat. Tamedyazt-agi icebḥen. Alors, Saɛid Kessas, zgelina tenniḍ-d akken llant tezlatin, gar tezlatin tḥemmleḍ aṭas tinna d as-teqqareḍ idurar n Ǧerǧer, tecnuḍ aṭas ɣef idurar n Ǧerǧer. Aṭas, nekkini ḥemmleɣ, d tidet, ḥemmleɣ aṭas idurar. Même wid yettabaɛen remarquan akk, ttwalin, même les clips-inu xedmeɣ-ten akk deg idurar, akka, ya, idurar n Ǧerǧer, idurar n Teqqareḍ-as idurar n Ǧerǧer. Idurar n Ǧerǧer, yes-wen ttzuxxuɣ, irgazen n trugza fell-awen ttruɣ, tella, xedmeɣ. Donc, ur ttuɣ ara, cfiɣ fell-as. Cfiɣ fell-as, tesɛiḍ la mémoire. Lukan ad k-iniɣ, mumkin llan d imizan dihin, acu tenniḍ a Saɛid? Ruḥ ad tt-id-necnu. Ruḥ ad tt-id-necnu. Ad teddu yid-k waqila, ad as-txedmeḍ un duo, Anya. Anya, ad texdem la chorale, allez, d'accord. Idurar n Ǧerǧer sɣur Saɛid Kessas akked Anya. Idurar n Ǧerǧer, yes-wen nettzuxxuɣ, irgazen n trugza fell-awen nettru. Idurar n Ǧerǧer, yes-wen nettzuxxuɣ, irgazen n trugza fell-awen nettru. Ah ya la la, ya la la. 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 Kay irgazen. Nelha s Imaziɣen, nella d atmaten, seg zik negugem limin deg idmaren. Nelha s Imaziɣen, nella d atmaten, seg zik negugem limin deg idmaren. Akka s-yenna uzger ɣer Rebbi d atmaten. Wi refden yid-s aglu-nni d idammen. Idurar n Ǧerǧer, yes-wen nettzuxxu, irgazen n lǧennet, tugza fell-awen nettru. Idurar n Ǧerǧira yes-wen nettzuxxu. Irgazen n nnif, tugza fell-awen nettru. Ah ya la la, ya la la. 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 Kay irgazen. Kulleɣ s Tizi Wezzu armi d Akfadu, ur ḥekmen deg-neɣ ass-a akken ma llan. Kulleɣ s Tizi Wezzu armi d Akfadu, ur ḥekmen deg-neɣ ass-a akken ma llan. Ad nerreẓ wala neknu, akka xir a deɛwessu. Akka xir a deɛwessu n deqwan ccifan. Idurar n Ǧerǧira yes-wen nettzuxxu. Irgazen n nnif, tugza fell-awen nettru. Idurar n Ǧerǧira yes-wen nettzuxxu. Irgazen n nnif, tugza fell-awen nettru. Ah ya la la, ya la la. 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 Kay irgazen. Ayen akk i nettnadi yiwwas ad d-iḍal, tagrawla ur tettili nekkni d lɛuqal. Ayen akk i nettnadi yiwwas ad d-iḍal, tagrawla ur tettili nekkni d lɛuqal. Wi hudden d wi sḥerqen d wi bnumen iḍelli. Ayaziḍ yesɛa afriwen yesdaq igenni. Idurar n Ǧerǧira yes-wen nettzuxxu. Irgazen n nnif, tugza fell-awen nettru. Idurar n Ǧerǧira yes-wen nettzuxxu. Irgazen n nnif, tugza fell-awen nettru. Ah ya la la, ya la la. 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 Tanemmirt tameqqrant i Saɛid Kessas, tizlit-agi Idurar.